E whai ana a Winston Peters kia rihaina te Minita Whakawhanake Māori. Nō te hāora nei i werohia ai te Minita Whakawhanake Māori e te kaiārahi o te Rōpū Aotearoa Tuatahi. Ko te take ko ngā heitara e kī ana nā te tari o te Minita tētahi tautohe i runga i a Native Affairs i tērā marama i raweke, ā, i te mutunga iho ka whakakorengia taua taukume. Hei tā Peters me heke iho te Minita. Was he so desperate not to debate the Māori Party's Whānau Ora programme with New Zealand First that he broke the law, that he got his CEO mate Powell Maxwell to scrap the debate, which is why he should resign? The Honourable Te Ururoa Flavell. Mr Speaker, I'm really proud of the efforts that Māori Television has done with respect to all sorts of things, in particular around our reo. And I thought I made it really clear to the member yesterday that there was no effort whatsoever to get in the road of the broadcast of the program. In fact, I outlined it really clearly, and I'll do it again for him just for today. Hei tā Whakaata Māori kei te hē rawa atu ēnei heitara nei, ā, hei tā rātou, nā rātou anō te tautohe i whakakore nā runga i te tokoiti e mātakitaki ana i ērā momo kaupapa i runga i a Native Affairs. Nā, hei tā te ūpoko o te wāhanga karere o Whakaata Māori a Maramena Roderick, i whakakorengia tērā o ngā hōtaka kia tū ai he hōtaka o ngā miramiratanga o ngā hōtaka pai o te tau, hei tāna ko te hua o tērā whakatau a rātou i eke tērā hōtaka ki tōna karamatamata i roto i ngā tau e waru kua pahure ake nei.